Along, okay. Jozo Warrior now, who a gym back at Debbie or who can lie to then Jozo Warrior, Jesus, the Mara, we got this session now on that. At the day, or le Jozo Warrior, but no, okay, the gay again, Lainatna Education, but no, in a time, Gayuna Education, but not, general the online course, say, class, say, picture of. In Yana, but that 2000 day, but not long more so. And I teach in the international organization, one Facebook page label like page Java, thing agent left, video left, your page Java, one not. Now, about the money low lesson lady, video lay low to Amawa. Okay. General or Sia kind more, no, Sia kind, or Siama Jen, or Yimba de Lare. Choi dealing me, who didn't they met what Siama made and one teacher making today. Did all to go camera beyond love wow beyond one okay Megan it's all yours. Hello everyone, I am teacher Megan from Syracuse University and this is Argumentative Writing. Thank you very much for having me. Let me make sure that everyone is mute. Somebody. Our goals for this session today are to identify what makes a strong argument, learn the basic parts of an argument, and learn one way to add reasoning to any argument. Kai, you're muted, I think. Megan, just feel free to unmute yourself. Okay. So at the writing session, so writing low man, writing on argument, low there writing more, no? Goal, low man, they may think as I don't just sheet it, but tomorrow, argument, below jump name argument go below strong piang, gone on the low amle. Namanika, argument, the name a jump jet, a so tangent biomala. Eddie say finally Gmail, picture on number Doma, the argument or count on. But will be the reasoning video below low amle, below bone formula, no? Okay. Go ahead, Megan, sorry. Okay. So today we will do our lesson and then we will try an example together and then you will try one yourself. At any time, if you need us to stop and ask a question, feel free to put it in the chat or just unmute and feel free to ask. All right, definitely. Agenda, lesson, Siama Megan, something long and picture number they got a to low me, number Goma, the Athena, the go and low me, teaching a sheen, making a sheen, chat box, my Yipilo Yaba, picture of one, I'm new to be all, they go middle Yaba, no? Okay. First, let's remind ourselves of the purpose of an argument. It's to persuade your readers to make some kind of change. Yeah, whole argument of that, the argument of the culture, name board culture, or so Jenna, a champion jet, your culture, Araba, you mentioned she let mono, a argument you mentioned Gabale, Araga, to Miago, the pego go pure out, let count, go pure out through Lekane out, can you? La Pujon la on Piora so twin up on Araga, argument yet, Imanjeba. Our first goal is to identify what makes a strong or the best argument. So for that, we'll learn the story of Mo. We don't Kona Piolo, Imanjet the coup, go number one, so argument by a strong kid, by a strong people, so Jime. But how much Ubomali to Kujiao? This is Mo. He just turned 16 and wants to persuade his parents to let him drive. His parents asked, should Mo drive? You're done more pit there, do Namea, one or more. I hope he's such on the beat or is not be the 2 main piece or more. The me as such on the baby, the me go, Gamma won't be about look, argument of no argument looked at that argument today. Mo decides he needs a strong argument.
ဒီတော့ဒီဒါမိုးရဲ့ argument ဒါ claim ဖြစ်တယ်เนาะသူပြောတာသူဘာပြောလဲကြည့်အောင် Here is Mo's claim or answer. ဒီတော့ဒါမိုးရဲ့ claim ဖြစ်တယ်ဟုတ်လား I should be allowed your brand new Toyota even though I'm 16 years old and just got my new driver's license သူပြောတာတော့မိုးကဟုတ်လားသူကသမီး16နှစ်ပြည့်ပြီဟုတ်လားဒီတော့သမီးကိုဒီကားတကြီး Toyota ကားတကြီးမောင်းဝင်ပေးပါဆိုပြီးတော့အစိုးသွင်းတဲ့အကြောင်းပြချက်ပြောတယ် argue လုပ်တယ်ပေါ့နော် So in the chat box, do you think Mo has the best or strongest argument here? ဟုတ်ပြီဒီ argument က strong ဖြစ်လား strong ဖြစ်ဘူးလားမို့လည်းဒီမိဘတယောက်အနေနဲ့ဟာလားမိုးကိုအခုအဲ့လိုအစိုးသွင်းလိုက်တာနဲ့ဟာလားအကြောင်းပြချက်ပြောလိုက်တာနဲ့မောင်းဝင်ပေးမလားမပေးဘူးလားပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကျွန်တော်သိချင်တယ် chat box မှာပြောပေးပါဘလို့မြင်လဲမိုးရဲ့ argument က strong ဖြစ်လား strong ဖြစ်ဘူးလားဆိုတော့ပြောပေးပါအောင်ဟုတ်ကဲ့ chat box မှာဖြစ်ကျွန်တော်ဟို unmute လုပ်ပြီးတော့လည်းပြောလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့Okay, let me say something about this sure. argument. Yeah. Oh, please. With this argument, yeah. Can you hear me? Yeah. Yes. I think it's not really a strong argument because this is just say to the demo. Like I named a car. This is just say I think it's not really a strong argument. Yeah. Okay. Yeah. Very good. So yeah. It's not a very strong argument. So okay, yeah, somebody's already making some reasons here. Mo shouldn't be driving because she's so young, says Tete Sin. So Tete Sin, Dago ho, the argument got strong today, hala, strong people la, or Tete Sin or strong people, no, okay. The cha commonly she no, okay. Piolo yavare. Oh, the argument is strong, okay. Strong today, hala. Oh, okay. Sure, yeah, strong today. Oh, so she's saying like it's a pretty strong argument. In the chat box, Tay Sin said she seems to kind of be on the side of like saying that it's not a strong argument, I guess. So we have some strong, some not so strong. Mm-hmm. I've noticed that those who are saying it's not so strong are naming reasons, which is very good. It's good to name reasons. Okay, the Chori, I can't hold it is saying reason to down 20, no? Okay, to what George Chori, strong pit there, that kind of net, John Yajan of Joy, Chori, kind of net, John Yajan mode of George. Okay. So what if Mo added these facts or evidence to his argument? Would that strengthen his argument? You know, hope it cannot Choria strong mohobu da John Bideka Makino Joy do rebono. Moga di a chenako sep yom as swing. Eddie argument Bobido, Hala Kino Lamala, both strong for Lamala. Tamaga, I can park a bus into a motorcycle sport. Georgian or Jama Gamon, I enjoy a bus car on my mounted there. Sanke hala parking tour in one bus car geo tona in the Georgian and now Jama Yan Tore Bono. Now to go, I can back up 100 feet in a straight line. Gawa we are now for dead so 9 PDA Bono. The Chenako tell I mess in Bono. Hala Po do ye argument up Po Gang Lama Lama Gang Lama. Okay, Biobiba. Oh, okay. So she's saying yes, it's gonna get strong. Yes, Oh, okay. So yes, I think so. 2 response, 3 response so far saying yes. Why? Ba Jiao, hala, Obi, Ada Sam in a Ba Jiao, Bo Gang La Melo Chenle. Because she gave a specific number, then he can. A very specific, okay, numbers or like details, okay. Yes, so he gave us facts and evidence, but he also gave us very specific evidence, which is great. The 100 feet in a straight line.
ဒီတော့ तू ကဟိုတမီး16နဲ့ပြည့်ပြီလို့ချက်ချင်းပြော तू တက်တဲ့အထောက်ထားတိကျကျဟာလားအရန်အသေးစိတ်ဖြစ်တဲ့အထောက်ထားကိုက तू ကပြောသွားတယ်เนาะဒါကြောင့်ဒီ argument ကဟာလားပို့ပြီးတော့ strong ဖြစ်လာတယ် Okay, so goal 2 is to learn the basic parts of an argument. I call this CER. ဒီတော့ကျွန်တော်ခုနဟာလား goal number 2ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ခုနကျွန်တော် argument အကြောင်းပထမ goal တော့ဟောလောက်သွားပြီဒုတိယကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ argument ကိုအစိပ်ပိုင်းခွဲမယ်ဟာလားဘာအစိပ်ပိုင်းလေးရှိလဲဆရာမမေခင်ပြောတာတော့ CER တို့ကောက်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါလေးရှိရဲအဲ့ဒါကိုဆက်ပြောမယ်ဟုတ်ကဲ့ Parts of an effective argument are the claim or answer in blue, the evidence or facts in green. ဒီတော့argument တစ်ခုကိုပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့strong တကယ်ခိုင်လုံတဲ့ argument တစ်ခုဖြစ်စေချင်တယ်ဆိုတော့ဒီအစိပ်ပိုင်း၃ခုလိုပါတယ်ဟလာပထမနှစ်ခုကတော့ claim ပေါ့เนาะခုနမိုးရဲ့ဥပမာလေးပြောလိုက်မယ်ဆိုတော့ကျွန်မကားမောင်းခြင်းပြီးကျွန်မကားမောင်းဝင်ပေးပါဟလာပထမ claim ပြီးတော့ဒုတိယနေရာမှာဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်မကိုသမီးကိုကားမောင်းဝင်ပေးပါဖြစ်လို့လဲသမီးကကားမောင်းနိုင်ရန်ကျွမ်းတဲ့ bus ကားကြီးတော့မောင်းနေတဲ့ပေါ့เนาะဟုတ်ကဲ့ဒီတော့ C claim ပေးရမယ်ပြီးကြရင် evidence ပေးရမယ် And the third part we will talk about in just a second is reasoning. နံပါတ်3ကတော့ပြီးကြရင်ပြောမှာပဲအသေးစိတ် reasoning ပေါ့เนาะဟုတ်ကဲ့ So Mo has his claim and evidence. အခုတော့လောဆယ် most စီမှာ claim ရှိတယ်ဟုတ်လားပြီးတော့ evidence ရှိတယ် CR ပေါ့เนาะ CE Reasoning is where you explain your thinking. ဒီတော့ reasoning ကြတော့ဟုတ်လားဒီ claim နဲ့ evidence ကိုပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြတာပြန်ပြီးတော့ချက်တာလို့ပြောရမလားပမာလို့ဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့အသေးစိတ်ပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြတယ်လို့ကျွန်တော်အသေးပဲပေါ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ And that brings us to goal 3, which is learn one way to add reasoning to your argument. ဒီတော့ reasoning ကိုဘယ်လိုထည့်ရမလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဟို C နဲ့ R claim နဲ့ evidence ကိုလောက်တက်သွားပြီမိုးရဲ့ဥပမာလေးသုံးပြီးတော့ဟုတ်ပြီ reasoning ကိုဘယ်လိုထည့်ရမလဲကြည့်အောင် Here's a strategy you can use to do reasoning. Okay, reasoning ကတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာဒါ strategy ဖြစ်တယ်ဒီတစ်ခုအဲ့ reasoning ကိုဘယ်လိုပုံဖော်ရမလဲဟို strategy တစ်ခုရှိအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတာဒါ means proof နဲ့ connect ပေါ့နော် There is more than one way to reason, but this is just one way. ကျွန်တော်အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဟို strategy တွေမျိုးဒါပေမဲ့ဒါကတော့တစ်ခုဖြစ်တဲ့အားလုံးတွေက So you will use means, proofs, connects as sentence starters. Let's look more closely at how that would be used. Okay, the means proofs connect. Okay, ဒါနည်းနည်းပြန်ရှင်းပြမယ်เนาะအဲ့ဒါကြည့်အောင်နောက် slide တစ်ခုမှာဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ပြန်ရှင်းပြပါမယ် So back to Mo. A more example လေးကိုကြည့်အောင် For his evidence, I can park a bus into a motorcycle spot. He would say, this means I can drive cars of all sizes. ဟုတ်ပြီခုနကျွန်တော်သူ့ရဲ့evidence ပါဟလားကျွန်မအရင်တော်တယ် bus ကားကြီးတော့မောင်းတတ်တယ်ဟို parking ထိုးတတ်တယ်ဟိုအသေးလေး parking အသေးလေးနေရာအသေးလေးမှာပေါ့နော်ဟိုဒီအဲ့ဒါကို reasoning ဘယ်လိုပြရမလဲဆိုတော့ဒီဟာကပြောချင်တာက this means ကျွန်မကားမောင်းတာအရင်ကျွမ်းတာကားဟာလားအသေးအကြီးအားလုံးမောင်းတတ်တယ်ကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ် So means is just to say it in a different way or to restate. Okay ခုန evidence ကိုပြန်ပြီးတော့ဟိုပုံစံပြောင်းပြီးတော့ပြန်ပြောလိုက်တာပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့ explain လုပ်လိုက်တယ်ပြန်ပုံစံပြောင်းပြီးတော့ပြန်ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ် Then Mo would say, this proves I will not get in an accident. ဟုတ်ပြီဒါ okay the proof the reasoning ဒုတိယအချက်မှာ proof လုပ်တယ် proof ကတော့ခုနဟုတ်ပြီဒီကားမောင်းတာအရင်ကျွမ်းတဲ့အတွက်ကျွန်မ accident
ဖြစ်ဖို့နေတယ်ပေါ့နော် accident လုံးအောင်ဖြစ်စေရဘူး Prove is more specific. It's what part of your claim does your evidence make true. ဟုတ်ကဲ့ဒါ proof ကတော့ဒါတက်သေးပြတာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ခုန evidence ကိုပြင်ပြီးတော့တက်သေးပြတာဟုတ်ပြီဒါဒီလိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်မက accident ဖြစ်ဖို့အခြေအနေနေတယ် Or what conclusion should your readers make? ပြီးတော့ဒါ conclusion ကိုလည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ proof မှာတော့ Connects. Mo would say this connects to driving the Toyota because it shows that I am a capable driver. ဟုတ်ကဲ့နောက်ဆုံးမှာတော့ဒီကျွန်တော်ခုနလောက်သွားတဲ့ claim ကိုဟုတ်လားပြန်ပြီးတော့ဆက်ရမယ်ပြန်ပြီးတော့ဆက်ရမယ်ဟုတ်လား connect ဒီမှာဘလို့မိုးကဘလို့ဆက်လဲဆိုဟုတ်ပြီ this connects to driving the Toyota because it shows ဒီတော့အစားတော့ तू ကဟောမေတို့ဖေတို့သမီးကိုအဲ့ကားလေးမောင်းဝင်ပေးပါနောက်ဆုံးမှာဟုတ်ပြီဒါတွေအကြောင်းပြချက်တွေပေးသွားပြီဒီတော့ကျွန်မကိုကျွန်မဟာဒီကားကိုမောင်းခွင့်ရှိတယ်မောင်းခွင့် ready ဖြစ်ပြီလို့ပြန်ပြီးတော့နောက်ဆုံး connect လုပ်ရတာပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ Connects is a more broad or bigger term, and it's your chance to link anything else that you haven't yet written about to connect your evidence to your claim. ဒီတော့ဒါနောက်ဆုံးဟောအဆုံးပိတ်လေးပေါ့နော် connect ဆိုတာအဲ့ဒါပါပဲနောက်ဆုံးပြောချင်တာဟုတ်ကဲ့ကိုဖတ်တဲ့သူတွေအတွက်ဟုတ်လို့ဟာလာကိုစကားပြောနေတဲ့သူကိုစာရေးမဲ့သူကိုဖတ်နေတဲ့သူကိုအဆုံးသတ်ပေးလိုက်တာပါ So if we put this together, this is what Mo's reasoning looks like using me proves connects. ဒီတော့ဒီ reasoning ကိုပြန်ပြီးတော့ခြုံပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဟာလာဒါဒီလိုဖြစ်နေရမယ်ပထမဟုတ်ပြီဟာလာ this means I can drive all the evidence တွေဟာကျွန်မကအားလုံး site အားလုံးကိုမောင်းတတ်တယ်ဟာလာ accident လုံးအောင်ဖြစ်စေရအောင်ဒါကိုတက်သေးပြတယ်ပြီးကြတော့ဒီတော့ကျွန်မဒီ Toyota ကားဒီကြီးကိုမောင်းခွင့်ပေးပါမောင်းခွင့်ဟာလာမောင်းခွင့်ရှိပါတယ် okay ဆိုပြီး argument လုပ်တယ်ပေါ့နော် In a moment, we'll try one together, but first, let's review. Okay, ပြန်ပြီး review လုပ်အောင်ပြန်ကြည့်အောင်ပြီးချင်အတူတူတစ်ခုလုပ်ကြည့်အောင်ပေါ့နော်ဒါဆို review လုပ်အောင် First, you need a claim, which is your answer to the question. ဒီတော့ခုနကလောပထမ C လို့ရ claim ဟာလာ answer ဟာလာကျွန်မဟိုကားမောင်းဝင်ပေးပါကျွန်မဒီကားတစ်ချီကိုမောင်းဝင်ပေးပါကျွန်တော်ဟာလာ claim လုပ်တယ် Then you need evidence, specific facts or details. ဒီတော့ evidence ပေးမယ်ပြီးတော့ကျွန်မဒီကားတစ်ချီကိုမောင်းဝင်ပေးပါဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်မကကားမောင်းတာရန်ချွန်းတဲ့ bus ကားတော့မောင်းတတ်တယ် evidence ပေးရမယ် And last, we will add reasoning using means, proves, connects as our guide. ကျွန်တော် evidence ကိုပြန်ပြီးတော့ချက်မယ် R နေရာမှာ reasoning မှာဟာလာဒီအောင်ပြောချင်တာပါလဲ means proof connect ကိုသုံးပြီးတော့ပြန်ချက်မယ်ကျွန်တော်ရဲ့သက်သေအထောက်ထားတွေရော okay So the strongest argument has a clear claim, specific evidence, and reasons. ဒီတော့ argument ကို strong ဖြစ်စေခြင်းကိုပြောတဲ့စကားတွေအကြောင်းပြချက်တွေဟာလား strong ဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဒီသုံးခုအများရှိတယ် claim ရှိတယ်ပြီးတော့ evidence ရှိတယ်ပြီးတော့ reason ရှိတယ် So let's try one together using the question, should alcohol be banned? So you will need a claim, evidence, and reasons. ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တစ်ခုအတူတူလုပ်ရအောင်ပေါ့နော်အခုနောက်မေးခွန်းကဘာလဲဆိုတော့ should alcohol be banned အရက်ကိုကျွန်တော်တို့ဖြတ်သိမ်းပိတ်ပင်ရမလားပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့အရက်ကိုဖြတ်သိမ်းပိတ်ပင်ရမလားဟုတ်ကဲ့နော်အဲ့ example လေး prompt လေးကြည့်အောင် So what would be an example of a claim? ဟုတ်ပြီဒီတော့ကျွန်တော်တို့ claim တစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်ဒါဟိုပိတ်ပင်ခြင်းပါလဲပိတ်ပင်ခြင်းပါဘူးဟောတာမျိုးမျိုးရှိမှာပါဒီတော့ claim တစ်ခုကိုကျွန်တော် example လေးပြောပါအောင်ဟုတ်ကဲ့ဟို claim ဒီမေးခွန်းအတွက် claim တစ်ခုလုပ်ရအောင်ဟုတ်ကဲ့အဖြေပေါ့နော်ပြောပေးပါ message ပါဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပြောပါပိတ်တဲ့ထင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ so yeah we should
ban alcohol. That's what she's saying. So that's one claim. Claim the group. Okay. So alcohol should be banned. What facts could you or evidence could you use? Okay, hold that. Okay, ဒါတော့ claim ကတော့အမျိုးမျိုးရှိချို့ရတဲ့ဟိုမှာပိတ်သိမ့်မှာကိုပြောနေရတယ်เนาะဟုတ်ကဲ့အမျိုးမျိုးပြောလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟုတ်ပြီချို့နှစ်ယောက်ကပြောသွားတယ်ကျွန်တော်အရက်ကိုပိတ်ပင်သိမ့်ပါတယ်ဟာလားချက်သိမ့်ဒီတော့ evidence ပါပေးမလဲဘယ်လို evidence ပေးမလဲမသိဘူးเนาะဘာဖြစ်လို့ပိတ်ပင်သိမ့်လဲRight, we have something in the... Yeah, so it's saying, someone is saying, no, we shouldn't ban alcohol. So both very clear claims. Okay, နှစ်ခုစလုံးကရှင်းတယ်เนาะတယောက်ကဟိုပိတ်ပင်တင်ပါတယ်ချို့တော့မပိတ်ပင်တင်ပါဘူး Okay. I see alcohol causes diseases such as liver disease, very good and specific evidence. Okay, ချို့မပိတ်ပင်တင်ပါတယ်ပြောရတဲ့သူတွေကဒီမှာပြောတယ် alcohol ဟာလား mental illness တွေပါတယ်ဟာလားစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကျန်းမာရေးထိခိုက်တဲ့ချို့ရပြောတယ်ဟို liver အသက်ယောဂမျိုးမျိုးပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော် Okay, အဆုပ်ပြောတာ sorry, hey, liver. So let's look at an example that I created. You know, hope example တစ်ခုကြည့်အောင်ပြီးတော့ခုနလို claim အမျိုးမျိုးရှိရင်တော့ချို့တွေကပိတ်ပင်တင်ပါတယ်ပိတ်ပင်တယ်ဒါတော့ဟိုပိတ်ပင်တင်တယ်ဆိုတဲ့သူပြောရတဲ့အတွက် example တစ်ခုပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တယောက်ခံချက်မတူပါဘူးအဲ့ဒါကောင်းပါတယ်ဟုတ်ပြီ Would you like to read it, Kai? Oh yeah, sure. So ဒီမှာဆီယမမေဂန်ရေးထားတာကသူ example တစ်ခုပေးထားတယ်เนาะဒီအပြာရောင်ထိတ်ဆုံးအပြာရောင်လေးတွေ့လာမသိဘူးအဲ့ဒါတော့ claim ပေါ့နော် alcohol damages society and should be banned ဟုတ်ပြီ the claim လုပ်လိုက်တယ်ဆီယမမေဂန် alcohol ကပတ်ဝန်းကျင်ကိုဖြစ်စီတယ်ဒီတော့ alcohol ကို ban လုပ်ရမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါအစိမ်းရောင်နေရာမှာ evidence ပေးတယ် alcohol use increases crime mental illness and kills people every year ဒီတော့ alcohol ကဟာလာဒူးစရိုက်ကိုမြင်မာစေတယ်ပြီးကျတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကျန်းမာရေးကိုလည်းထိခိုက်တယ်လူအများကြီးကိုလည်းဆုံးရှုံးစေတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ evidence a specific တကယ်ဟာလာတိတိကျကျအထောက်ထားလေးပြတယ်နောက်ဆုံး proof လုပ်တဲ့အဝါရောင်နေရာမှာပေါ့နော် this means alcohol use hurt society this proves that a ban on alcohol would make society safer this connects to the idea that alcohol puts life in danger every day ဒီတော့ခုန reasoning လုပ်သွားတယ်ဟာလာဒီ evidence ကိုပြန်ချက်တယ် alcohol ကဟာလာ society ကိုပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိခိုက်တယ်ဟာလာပြီးကျတော့ alcohol ကို ban လုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်အားလုံးပို့ပြီးတော့ဟာလာစိတ်ချမ်းသာမယ် safe ဖြစ်မယ်ဒီတော့ alcohol ကလူတွေအတွက်အရင်အနေအများရဲ့အတွက် ban လုပ်ရင်ကောင်းပါမယ် Okay ဒီတော့ CER ဟာလာ claim evidence and reasoning လေးကိုဆီမမေခင်ကသုံးသွားတယ်ပေါ့နော် So that was a paragraph form, which we will practice in a second. But this is an essay. So it would still be claim, evidence, and reasoning. You know, sorry, there's somebody မျိုးမြင့်နိုင်ဟုတ်ကဲ့ဟိုပြောချင်တာရှိလားမသိဘူးเนาะဟိုလက်ထောင်တာတွေ့တယ်ခင်ဗျပြောပါအမြင့်လို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောကြမရှိဘူးခင်ဗျာ Oh, okay. Oh. Okay. ဒီတော့ဒီက essay ခုနက paragraph အသေးလေးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလိုတကယ် essay ရေးမယ်ဆိုရင်ဒီလိုပုံပေါက်မယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီဆီယမမေခင်ရေးထားတဲ့ဒါဥပမာလေးတစ်ခုပါ essay အကြီးကြီးနည်းနည်းရေးမယ်ဆိုရင်တမျက်နှာလောက်ရေးမယ်ဆိုရင်ဒီလိုပုံပေါက်မယ်ဟုတ်ကဲ့ So we could look at them side by side. Okay, နှစ်ဖက်လုံးကြည့်အောင်နှစ်ခုလုံးကြည့်အောင်ဟို paragraph ဟို essay Both claim, evidence, reasoning. Okay, နှစ်ခုလုံးစီမှာဟာလာ claim the evidence and reasoning ရှိကြတယ် But the essay has the big claim in the first paragraph and again in the last paragraph. So ဒါပေမဲ့ essay တကယ်ရေးမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ claim ကပထမဆုံးအပိုက်မှာဟာလာအောက်ဆုံးတွေ့လားမသိပထမဆုံးအပိုက် intro မှာရှိတယ်ပြီးကျတော့အောက်ဆုံး conclusion မှာရှိတယ် claim မှာနော်တကယ် essay ရေးမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုပုံပေါက်တယ်ပေါ့နော် And
Can everyone see the screen okay? အားလုံး screen ကိုမြင်နိုင်တယ်နော်ကောင်းကောင်းမြင်နိုင်ပြောပါ Yes, I can see you clearly. Okay, awesome. Yes, we can see it very clearly. Yes, I can see. Thank you. Okay, let's try one on our own. Does anyone have any questions before we try? ဟုတ်ပြီကျွန်တော်အခုတော့ဒီကသင်တန်းသူတွေကိုယ်တိုင် try ကိုယ်တိုင်တစ်ခုရေးရမယ့်အချိန်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမရေးခင်လေးမေးစရာလေးရှိလားမသိဘူးနော်သိချင်တာလေးမရှင်းတာလေးပြောပါကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့မသွားခင် Should men and women be paid equally? ဟုတ်ပြီ should smoking be illegal ကျွန်တော်ဆေးလေးကိုကျွန်တော် ban လုပ်ရမလားပေါ့နော်ဟိုတရားမဝင်မွေးဆေးပါလို့လုပ်ရမလားပေါ့နော်နောက်ဆုံးအဲ့ဒါမကြိုက်ဘူးဆိုတော့နောက်တစ်ခုလည်းလုပ်လို့ရပါတယ် should men and women be paid equally မိန်းကလေးနဲ့ယောက်ျားလေးပေါ့နော်လောက်တာချင်းအတူတူနှစ်ယောက်စလုံးကိုဟိုလာကတန်းတူညီမျှပေးသင့်ပါလားပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ So pick the question that you have the most background knowledge on. ဒီတော့နှစ်ခုတည်းကတစ်ခုကိုရွေးလို့ရပါတယ်เนาะအဲကြောင့်ဘောဘက်နဲ့ဟိုစာရလေးတော့လိုမယ်ပေါ့เนาะဟုတ်ကဲ့ခဲတံဖြစ်ဖြစ်ဒီနေရာမှာဟုတ်ကဲ့ဒီအဖြေဒီနှစ်ခုကိုဖြေပေးပါခုနက CER ဟုတ်လားသုံးပြီးတော့ Yeah, if you flip to the next slide, Kai, I think. ဟုတ်ဒီတော့ဟုတ်ကဲ့ should smoking be illegal အဲ့ဒါရေးလို့ရတယ်မဟုတ်ရင်လည်း should men and women be paid equally ဒီနှစ်ခုတည်းတစ်ခုကိုရွေးချယ်ပေးပါဒီကြတော့ခုနဒီ CER ကိုလည်းကျွန်တော်ရေးထားပါတယ် example လည်းပေးထားတယ်เนาะအဲ့ဒါကြောင့်ဒီကစမ်းရေးကြည့်အောင် share စရာမလို share ပြီးကြရင် share ချင်ရတယ် should we give them like what 5 minutes Yeah, I think so. And they can ask questions during that time though. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့မေးခွန်းကြားထဲမှာမေးခွန်းမေးချင်မေးရတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာရှိရယ် chat box ထဲမှာဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်မေးချင်တာမေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟို9မိနစ်ပေးမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့9မိနစ်ရေးပေးပါ So just to be clear, they will be writing a claim, evidence, and reasons, which will have 3 sentences. So in total, they should have about 5 sentences. Yes. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်စာကြောင်း5ကြောင်းလောက်ရှိတယ်ပေါ့နော်ပထမဆရာမကျန်ပြောတော့လို့ claim ရှိရမယ်ဟုတ်လားပြီးချင် evidence ဟုတ်လားဟိုအထောက်ထားပေါ့နော်ခုနကကျွန်တော်ရဲ့ argument အထောက်ထားရှိရမယ်အစိမ်းရောင်လေးပြီးကျအဝါရောင်လေး reasoning လုပ်ရမယ်ပြန်ကိုယ့်ရဲ့အထောက်ထားတွေကိုပြန်ချက်မယ်ပေါ့နော်ဟို means proof connect သုံးပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့အဲကြောင့်စာကြောင်း5ကြောင်းတော့ရှိတယ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့စာရေးကြပါမသိတာရှင်းပြောပါOkay, ara le tono yawa. So I see these days women can be able as much as men do. That's a good start. Can we be specific? Able for what activity, what job? Can we give an example? Okay, တယောက်ကဆရာရေးတယ်ဟိုဒီကရှင်းပြောပါတော့တယောက်က let's see somebody ask me a question ဆရာရေးမီးမလာတော့ဒီရတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟို major ဟုတ်ကဲ့အဆင်ပြေလို့ပေါ့နော်မနေ့ပြန်ကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာပဲ9နာရီကွဲစမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်တယ်လာရပေးတဲ့အတွက်နော်နေချစ်ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ So somebody just had a problem with like the electricity I guess so like she has to log out. Okay. Yeah. I see smoke damages humans and air pollution. That's a very specific claim. Okay, ဟိုဇာကြီးဝင်ရတာလေဟိုရန်တိတိကျကျပေါ့နော်အထောက်ထားကိုတိကျလေးရေးထားတယ်တကယ် specific ဖြစ်တယ်ကောင်းတယ်ဟုတ်လား
That's good, but then your evidence has to be just about lung damage and pollution. Your reasoning is just about lung damage and pollution. Okay. So we got more answers. So we have tons in here. Yeah, I see some very good ones. So we should have, it should be illegal. So that's a claim. Mm-hmm. And then even built on that, many people smoke. So sometimes it's okay if you have more than one sentence for your claim. Mm-hmm. And then our evidence, smoking can cause cancer and so on. And okay, so we have those. But that one ends with eventually it can lead us to death. So that is connecting back to your reasoning. It connects. That's a connection there. Even though they didn't use this connects, that's a connection. In my opinion, that's a good way to start a claim too. Mhm. Oh, we have so many transition words in here. So that's a good way to connect. These are really good answers. I agree. So that's, I think, are we out of time, Kai? Yes, sorry. Yes. So if you want to put the last slide up, if they do want to screenshot it, they can. Okay, ကျွန်တော်တို့ဒီဒါကို screenshot လုပ်ချင်လုပ်လို့ရပါတယ်เนาะဒါပြီးကြရင်ကျွန်တော် Facebook page မှာကျွန်တော် post ပါမယ် Okay, we'll post it on Facebook too. ဒီ strategy လေးပေါ့เนาะကျွန်တော်ဒါ need ဟာလေးပေါ့เนาะဒီ argument ကို strong ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲကျွန်တော် need ဟာလေး screenshot ရချင်ရပေးလိုက်ပါပြီးကြတော့ဒီ video ကလည်း record လုပ်ထားပါတယ်ပြန်တင်ပါပါမချခင်မှာဒီပုံလေးကိုလည်းကျွန်တော်တင်ပေးလိုက်ပါမယ်เนาะကျွန်တော် Facebook page မှာပဲ Okay. Okay. Maizia Shilam Dino, any question, concern? Thank you everyone for having me. Hello, Jesus Demare. Okay. Maizia Shilam Dino. Hello ဆရာ ဟုတ်ကဲ့ပြောပါ ဒီတင်ထားကြတော့ဟိုနေ့ညတိုင်းဒီချိန်ပေးလာဆရာတပတ်မှာဘယ်နှစ်ရက်လဲပြီးရင်ညာတိုင်းဟိုအရင်တပတ်ကတော့ပြီးသွားပါတော့ဒီဘက်ကတော့ဒီနေ့ရမနေ့ဖြန်ဟုတ်ကဲ့မနေ့ဖြန်9နာရီခွဲပါပဲနော်နောက်တစ်ပတ်လည်းအစီအစဉ်ရှိရနောက်တစ်ပတ်အချိန်နဲ့နေ့ကိုကျွန်တော်တို့အတိအကျမသိသေးဘူးဒါပေမဲ့ဒီ Boulderhood ဂျာလာပေးဝင်ခြင်းပဲဖြစ်မယ်ကျွန်တော် Facebook ကနေပြန်ပြောလိုက်ပါမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကျေးဇူးပါနောက်တစ်ပတ်ကတော့ speaking နဲ့ listening ပေါ့နော်speaker တော့လိုလေဟိုကျွန်တော်အားလုံးလာပြီးတော့စကားပြောကြပါတော့နည်းနည်းအပြောသဘောလည်းဖြစ်မယ်လာပြီးတော့ဟို speaking practice လုပ်တာပေါ့နော်ဒီတော့ဟိုတကယ်ချင်းနဲ့ခေါ်ခဲ့ပါအဲ့လိုမျိုး speaking လေ့ကျင့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်လေကျွန်တော်တို့ Can I ask a question, please? Okay, please go ahead. Yeah. So this question is going to us about the scholarship essays. Yeah. Hello. Okay. Yeah. Did you say scholarship? Yeah, it's a scholarship essay. And Samuel, this scholarship program is working for you. So as a claim, I'm going to write about the scholarship program, how is working, how is very good. Yeah, so I'm going to write about the claim and ensemble. And then evidence, as evidence, if I says about their scholarship program is going to be quite or okay, and I don't know how to give the reason about their scholarship program. Can you explain to me? Yeah, well, if I understand, so like I think you're trying to make a claim about a scholarship program that it is a great scholarship, right? And you're looking for an evidence
to support that claim. Again, Megan and Jen, if you have an idea, but I would say, so you should apply for the scholarship because it's gonna, support your, financially, because colleges can be expensive. I mean, you can talk about the finance, you can talk about how it's gonna look good on your resume or CV, right? So, and just opens up doors to, a different opportunity. So you can talk about finance, like, how it's going to help your resume, your experience, and then just opening up different opportunities. I would put those in evidence, unless Jen and Megan has different answer. I like the claim that Jen just put in the chat box, and I would just say, make sure your evidence is about you. How you need it, and what you will do with it, and not necessarily the scholarship essay or the scholarship itself. Does that make sense? Yeah. Thank you. And also, if you are writing if you're writing something to an organization, if you are trying to get a scholarship, you can always message us and we can always help you with like real life writing. Obviously, we're practicing here, but if you have thank you so much. Yes, if you ဟိုတခြားမေးစရာမရှိဘူးဆိုရင်အားလုံးကျေးဇူးတင်တယ်မနေ့ဖြန်ဒီအချိန်ပဲเนาะ9နာရီခွဲစမယ်เนาะမနေ့ဖြန်တော့ဆီယမကျန်တာတင်ပေးပါပဲ9နာရီခွဲစမယ်ဟောပါမယ်ကျွန်တော်ဟို scholarship ပြောလို့ scholarship program ဆီယမတွေအတွက်စီစဉ်တာတစ်ခုလည်းရှိပါတယ်ပေါ့เนาะဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါဟုတ်ကဲ့ဆက်ပြီးတော့ follow လုပ်ပေးကြပါတကယ်ချင်းတွေကိုပြောပေးကြပါအောင်เนาะကျေးဇူးတင်တယ်တင်ပါကြနောက်ဆုံးနေနဲ့ကျွန်တော်တစ်ခုလောက်မေးလို့ရအောင်ဒီတစ်ခုလောက်ပါကြဟုတ်ကဲ့ရတယ်ဒီတစ်ခုอ่ะပေါ့နော်တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ writing ဘိုင်းနဲ့ပြည်သေးပြီးကျွန်တော်မေးချင်တာတကယ်နဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဒီ writing ဘိုင်းကိုစိုက်ပြီးတော့လုပ်လာအခုမှစိုက်ပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အပြားကိုဦးစားပြီးလုပ်ထားတယ်လေဘယ်ဟာနေစာမလေးလာတယ်လဲဆိုတော့ရှောက်ပြောရအောင်ကြOkay, so the question is like, if he wants to start learning about writing or like improve his writing, where should he start? Siama, teacher Meg. Well, as an English teacher, the best place to start is just to write every day. It doesn't matter what you write about, just write every day. You can write about what you did that day. You can pick a topic and practice these things, and you can send them to us and we can help you, but practice, just write every day. To start. Okay, I agree with her. With Siama Jen, sa yes and also sa hello grammar မှန်ထားလိုက်အောင်เนาะအတာထားတယ်မဲ့စရေးပါဥပမာဒီနေ့ကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တာမို့နဲ့စာတစ်ခုဖတ်ရင်ပေါ့เนาะသတင်းစာဖတ်တဲ့ article ဖတ်ရင်အဲ့ဒါကို reflect လုပ်ပါဟုတ်ပြီအဲ့အကြောင်းကျွန်တော်ဒီ article နဲ့ပါသင်ခန်းစာယူလဲပေါ့เนาะအဲ့ဒါကိုအင်္ဂလိပ်လိုရေးပါเนาะရေးတာရေးချလိုက်အမှန်တမ်းမှားတာနောက်မှာပေါ့เนาะဒါပေမဲ့နေတိုင်းရေးပါเนาะအဲ့ဒါကျွန်တော် grammar တော့ဘာလို့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးကျွန်တော်လည်းစတင်တော့အဲ့လိုမျိုးဘသူမှဟာလာတော်ပြီးသားမရှိဘူးအားလုံး3ညတွေပဲစကြတာပဲဒီတော့စာများဖတ်ရင်ကောလဲကျွန်တော်ရေးလိုက်တာဒီကောင်ကငါရေးလိုက်တာနည်းနည်းမှန်လားဆိုတာမမှားလားဆိုကျွန်တော်မြင်တတ်လာပြောမှာစာများဖတ်ရင်လေစာများလည်းဖတ်ပေးပေါ့နော်ပြီးတော့စာများရေးဖတ်ပြီးရေးပြီးဖတ်ပြီးရေးအဲ့ဒါလုပ်ပေးအဲ့ဒါ advice ပေးချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ Yeah. So, an example, let me ask again, please, sir. So, the most people say that most of the writers say that I have heard about it. They said if you write an essay, it's better if you write it with how do we call? Let me think. Sorry. It's okay. Okay, so I forgot. Okay, sorry, sir. Okay. Yeah. Okay, it's okay.
Do you know the word in Burmese? ဗမာလိုလည်းပြောလို့ရပါတယ် Is he asking about tone? Is that? I'm not sure if he's What was the question, Kai? I'm not sure like he was I think he just like brain freeze you know Okay. I think just Okay, so want to put the I word. remember. Okay, I remember. Yeah, sorry. Okay, Yeah. Most of the people say, the writer say that if you write an essay, it's going to be better if you write the passage point. Especially I'm writing with the attitude, and I showed my paper, and they say it's good, but if you write with the passage point, it's going to be fine, more better. I see they say. I mean, if we write with the passage point, is high or not? Yeah. I think when he's saying passage points, like bullet points, like like plan it first. Oh, planning in load up, change it. I don't know. The whole bullet point comes in lady. I don't know. Something no. ကျွန်တော်ပြောတာကစာသားလေးကိုပြောတာပါဆရာကျွန်တော်သူကပြောတာပေါ့နော်ဒီစာသားပဲကျွန်တော် edit နဲ့ရေးတာကသူက passive နဲ့ရေးတာပို့ပြီးထိရောက်တယ်လို့ပြောတာ okay. So like passive writing instead of active, like. Oh, like the passive voice? Yeah. Yeah, no. I think any type of writing that you do, because passive voice is very hard. And I know that they teach it in other countries, but you don't have to do that. It's not required in any type of writing that you have to use passive voice. Also, I know a lot of, I write in passive voice too much, so it's not necessarily a good thing. Mm-hmm. But it's okay if you don't, because passive voice is I think one of the hardest kinds of writing. So it's okay if you don't use it. There's nothing wrong. Yeah, thank you so much. Yeah, thank you. Okay, Piola. Media Shin. Last question. A comment. Have you finished your lunch? You know your dinner? Hello? Oh, you know, What did you have for your dinner? It's breakfast for us, I guess. I actually didn't eat breakfast yet. I ate oatmeal. Oatmeal so Quaker oat. I think I had Quaker oat. Okay. Can I ask one question? Oh, please. TV. So, yes. I want a suggestion from you. Hello? Can you hear me? Yes, one at a time, please. Yes, I can hear you. Yes. So I'm studying English pronunciation. My pronunciation is very bad. So I'm learning from Google and YouTube, but I think that is not petty for me. So can you give me suggestion for me? Yeah, please. Like pronunciation, like Jen, if you have an idea. But when I learn English, I learned it through like songs. Like I would sing songs. I would like try to imitate like the exact enunciation. So I would. Sometimes you literally have to kind of like split your mouth, or I don't know. Like if I say if I say Thursday, right? I would have to put my tongue between my teeth to say Thursday. Thursday, the more through it's really hard. So what do I do? Like it's how you position your tongue. Sometimes like the present or to get I don't know the yen sign there. The man now go yen force your pure or the kind ofဒါပေမဲ့အကောင်းဆုံးကတော့ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံမှာတော့ဟိုတကယ်တချင်းတွေကိုစိုးတယ်ဟာလားမျိုးအတန်ပြအောင်စ조사ရအတန်မပြီးရင်လည်းပါဇက်ကိုဟာလားပြီးအောင်မပြီးပြအောင်ကင်ပေးတာအဲ့လိုမျိုးထိလောက်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့များပြောရင်တော့များအကျင့်ပါလာတယ်ပေါ့နော်ဒါတကယ် muscle memory ပြောမလားအကျင့်ပါလာတယ်ဆိုတော့
ကိုများများပြောပေးပါများများတချင်းနေဆိုအဲ့လို okay unless Megan and Jen has a different idea about just pronunciation like The same as the songs. If you can watch any shows or anything you can listen to and pause and repeat to yourself and then play again. I will see what I can find, but if maybe there are some videos or something that can help, but it is just like you work out your arms to be stronger, you have to work the muscles in your mouth so they can be stronger. So it's takes time, but you have to practice, because I'm trying to learn Arabic and there are just some sounds that my mouth cannot make yet. Yeah. Also, I don't think your pronunciation was bad, just to add. Yeah, I can understand. The whole point of language, by the way, is so that two people can understand each other. It does not have to be perfect at Okay, all. that's so important. အဲ့ဒါအရင်ရေးကြည့်ရခုနဟိုပြောတော့ရှင်းတယ်เนาะကျွန်တော်သူတို့လည်းနားလဲတယ်ကျွန်တော်လည်းနားလဲတယ်ဟုတ်လားဒီတော့ဟိုစကားပြောရင်ရှင်းရှင်းပြောဖို့အဲ့ဒါအဓိကပဲဟိုအတန်ထွက်လာမှန်လားမကြည့်ပဲနဲ့ရှင်းရှင်းလေးနဲ့ပြောဖို့ဒါတော့အတန်ဝဲတာတော့အားလုံးကျွန်တော်ဗမာငါပြီးတယ်အမေကလာဟိုအိန္ဒိယအတန်အဲ့လိုမျိုး accent တော့အားလုံးရှိကြတယ်ပေါ့နော် everybody's got an accent but what's more important အရေးကြီးတာရှင်းအောင်ပြောဖို့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါအဓိကပါခုနပြောသွားတယ်ရှင်းတယ်ကျွန်တော်ကြားတယ်နားတယ်ဟုတ်ကဲ့ဒီတော့အဲ့ဒါ And I would like to say one thing. Okay. I want to say, like, as we are Burmese, we cannot speak English very well, and our pronunciation is very bad. And I want to request one thing. During this program, when we are teaching, let's speak English only so that we can improve our English speaking as well. I want to request like that. There we go. Yeah, that's a great idea. I'll try to limit my Burmese. So like I'll try to give them at least directions in Burmese, but I think it's a good idea to practice your speaking just so like your response should be in English and then feedback should be in English as well. And if you don't get something, we can always go back to Burmese. Yes, something like that. Thank you very much. Thank you. Good ideas. Okay,ကျေးဇူးတင်တယ်အားလုံး okay, tomorrow what time tomorrow? Same time, right? Same time, right? 7:30. Okay. မနေ့ပြန်9နာရီခွဲเนาะမနေ့ပြန်9နာရီခွဲနည်းနည်းလေးဆောင်းလာပေးပါဆောင်း9မိနစ်လောက်ဆောင်းလာပေးပါအချင်းနည်းနည်းလေးစောစောလေးစရအောင်ပေါ့နော်ဟို Okay, thank you so much. And next week so hopefully I'll tell you tomorrow what's going to be next week, but it's definitely listening and speakingပေါ့နော်now but listening and speaking လုပ်ပါမယ် Okay, ကျေးဇူးတင်တယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ် Okay, thank you so much. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Have a good day. Bye-bye. Have a good evening. Good night. Good night. Good night. Bye. Good night. Say a goodbye to everyone. Have a good night.